Voi nu mă putea? Ei nu ormă asta, nu! Tot iris mă mă acolo pe stvelia. А что? В деревне? Было так плохо? Ei, no miksi se oli? Hekin oli ju küll. Meitä on seal jõgi kohe kõrval ja kõik on. A sääli vaatan ma kunagi tähti. Ja ma punistanud. A siin vaatan ja unistan. Unistan kõiksustest asjadest. Oleks juba ilja unistada. A ma unista ikka. Nändaks. Простите. Вабандаге, Тома. Мелест. Ну что его накричал и что дуры? Простили. Эй. Селе простит, ку андекс анда. Та пене миллеги пале солгума. А ма абсолвунд ю. Ma absolvu üldse mitte kunagi. Sellepärast, et ma ole alati ise süüdi. Lonia, ega te siis nalja ei teinud? Pošutil? Про что это вы? Ну, sellest, et ma... Ой, mul on anda piinlik, et ma püüdku parem. Что вы красивая? Ei, ei! Või, no ja... No sellest ja... Ai teinud nalja või? Да не пошутил! Вы действительно красивая! Вы Илюс Майне! Вас только одеть нужно! Ну как женщину одеть? А мол он клейт! Асти кена он! Тоте, ма пане селга! Хочу! Ой-ой, ма пане селе юре кинги ю! Клейти юрде правочу кинга, да мол поле! Туфли! Ну селе пэрасте кинг исе ёмбле! Ма син нахка и вэта! Да ничего! Я потом куплю вам много. Тие? Моле? Эй, ну, айтаха. Моле поле медаги старвис. Моле он кольк олемас. Я куплю все равно. А, ну, хай кюль. Ну, экс остке сис. А, сис моле тодавамад. Ja ма сюда пэраст ема юре. Küsin талт раа ja максан тетеле тагаси. Айдет Лония. А ма сис лекси? Ну, клейт. Платье. Клейт. Ага. Оодаке, ма кёки я тагаси. Хорошо, Тома. Ма кохе. Хорошо, Тома. Айта. Пожалуйста, Тома. Звезда всегда со мной. Моя звезда горит внутри и говорит мне: подожди, постой чуть-чуть, еще немного. Нам предстоит нелегкая дорога. И никогда не скажет да, не понадеясь. Подарит капли свет, никому не даст тепла, и я люблю ее за это, и я люблю ее за это. Но моя звезда мне без ответа. Kuidas öeldakse, et siin ma olengi? Või? Mina. A ja tult võt pribratse rešil. A vam idiot platje, idiot.
Помотики у вас Оньку, как? Чет мерканец. Смит, вам пойдет. Ma õmblesin selle kleidi kardinatest. Meidel olid kenad kardinat, rippusid siin, peab uued olid. A siis tuli töömehe torusid vahetama ja põletasid ühe keelitusaparaadiga ära. Ja üks jäi järgi ja nõnda ma siis õmblesingi. Ma õmblesin ju pulmadeks ka kardinatest. Kena kleid tuli välja, panin veel kõiksugu lindikesi ja rüüse külge ja... pulmi küll tegelikult polnudki. Elonia ütles, et milleks. Me kirjutsime nii sama olla. Käisime perekonnaseisu ametis ja kirjutsime alla. Nõndaks. Teite läigid midagi silmas. Kdi? Silmas. Glaza у меня такие. Все время потеют. Ei, see on hää. Siis soolad tulevad välja. Ma raamatus lugesin. Teate, mees. Tu. Oi, vaadake! Lamp on kustund. No meite küünal, no. Patareid läksid vist katki. Või juhtus praak? Pole juhtub alati mingi praak. Aga see on vist sellepärast, et ma olin ise ka praak. Elonia ütles. Вы сказать хотели что-то? Тоси вы. Тыси. А поле кино мелес. Ütle nüüd. А поле медагист. Кое tuleb meele. А кас te ootate? Ootan. Meele tuli. Говорите. Ma tahtsin teid tänada. Благодарить? За что? Kõige eest. Selle eest, et te küsisite, kas võib külla tulla, kui ma prügi välja viisin. Ja siis selle eest, et te paljaks ei varastanud. Nii ograbil. No ma ju mõtsin, et te olete rööve. Grabiti? Mõtsin, et tulete korteri sisse ja hakkate röövima. A te pakand. Aitäh teitele selle eest. Ja veel aitäh, et veiniga kostitasite. Ma pole nõnda kaua veini olnud, et ma pioin üldse. Isegist Lonja sõbrad teavad. Kui nad meitel käivad, siis Lonja ütleb neile kohe, et te mamule joo, arge taale valage. Nõndaks. Aitäh teitele veini eest. Ja veel aitäh, et te ütlesite, et ma olen ilus. Mul oli hästi kena tunne. Mis sest, et te valetasite? Ikkagist oli kena. Да я не обманывал, вы действительно ilus. Siis tänuga selle eest. Тома! Ja? Зачем вы все это мне говорите? No, sest nad on ette nähtud. Kui külalised ära lähevad, tuleb nii tänada. Kõige eest. А я никуда не собираюсь идти. Vaatsite küll. Te peate nüüd ära minema. Почему? Sellepärast, et nõnda pole õige. Patt on. Kriech. Juba ema rääkis mulle, et nõnda teha on patt. Selle eest karistab Jumal. Selles saadetakse põrgu. Aega ma põrgud kardagi. Ma olen ju kupikene, mäletate? Ma või kas või solgi ämbris elada. Võiksin siis põrgus ka. Aga ma tohin sinna menna. Ma pean ju papsi ja Liisat nägema. Ja nad pole vist põrgus, vaid sääl. Noh, sääl, kus kena on. Paradiisis, noh. Ja mul on sinna tarvis, et neid näha. Aga selle jaoks ei tohe midagist alba teha. Siin on ju nii kui nii suur järjekord. Kenas inimesi on ju palju juurde tund. Võtame või teid. Albu pole peaga üldse. Ainult väljamal on. Aga meitel pole. Meitel on kõik kenad.